die Random-Zeit, Half-Life 2, Auto, weiter geht's, jawohl. Huh. Ah, und dran vorbei. Oh, was kommt denn da? Ach du Scheiße. Verrückte Bälle. Ah. Hui. Action. Action auf den Straßen. Gehen alle fort, hopp. Oh, was ist denn da los? Eieiei. Wollt ihr mich ficke? Ich fick euch. Ey. Ah, so viel los auf dem Bildschirm. Hopp, weiter. Weiter, hab ich gesagt. Hopp. Zack. Was ist mit deiner Kugel los? Ach, geh mir net auf den Sack, hopp. Fort mit dir. Da. Steig ei, schnell. Zack, zack, zack. Ach, da hängt noch so e Kugel dra. Hä? Bum, bum, bum. Hat's gemacht. Bum, bum, bum. Rennt doch nicht dumm. Rennt über Hügel fahren. Oh, Munition. Alla hopp. So. Fahr mal in die Kurve ins Ungewisse. Ui. Aha. Okay, das sieht scheiße aus. Das sieht extrem scheiße aus. Ah, die Armbrust. Okay. Mache mer erscht mal Platz, damit mer hier durchkommen. Alla hopp. Hier das Teil noch weg. Schneller. Ah, leck mich doch. Ah, jawohl. Hier geht's nicht weiter. Nee, nee, nee. Oh weh. Ah. Ich gedenkt, ich bleib vom Auto fort, hä? Falsch gedacht. Gut, mit dem Teil kann man sogar zoomen, ist ja sehr schön. Was ist denn jetzt los? Ich. Ah! Komm her. Alla hopp. So, wer will Stress? Wer will Stress? Willst du Stress? Zack. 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 Mein Gott. Wow, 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 wow. Mach mal ab jetzt. Oh, die Kugel geht mir auf den Sack. Und tschüss. Bumm hat se gemacht, jawohl. Hier drin ist nix. Hier ist eine Leitung und ich vermute, dass das Auto da runter muss. Oh. Und nu? Ist es aus? Hab ich's geschafft? Jawohl, ist aus. Super. Ah. Nichts hält Speedy Renton auf. Nichts, gar nichts. Ladetunnel, Speed! Wie ich gewusst hab, dass es lädt. Wie ich's einfach gewusst hab. Wer hätte es gedacht? Eieiei. Könne mer jetzt. Hopp. Jawohl. Super schön. Was erwartet uns jetzt? Ach, scheiße. Okay, ich glaub, ich hätt's nicht mal abfeuern brauchen, aber gut. Was ist hier noch drin? Ah, nein, mit dir. Nix. Wunderschön. Aber Bett zum Kaputtmache. Zack, zack. Komm. Raame mer mal uff in dem Kacklade. Jawohl. Wie sich alles wunderschön langsam aufbaut. Oh. So, hier ist wohl Endstation. Halt's Maul. Oh weh. Ey, ihr sucht doch alle Stress, oder? Gib hier. So, Ruh is. Okay, hier gibt's nix. Ich könnt... Ah, Frosch im Hals. Ich könnt e bissje Energie für mein Anzug gebrauche. Jawohl, ja. Lalalala. Lalala, Rakete. Ah, ich könnt mit der Auto da hochfahre. Wenn der geht. Komm schon, komm schon! Turbo! Turbo! Jawohl! Ah, wunderschön. So, Endstation. Alla hopp, mache mer den Scheiß mol tight. Runner. So. Do war ich, glaub ich, noch net drin. Nein. Oh. Kann mer hier runter? Eher nicht. Eher nicht. Okay, dann geht's wohl hier lang. Jawohl. So, bissje Stuff. Alla hopp. Is in de Schränke noch was? Nein. Spaß unter der Brücke. So viel Spaß. Ja. Hui. Okay. Wie schaut's aus? Raketen. Heißt nix Gutes. Nemme mer doch de Crossbow. Ah, der is oben. Irgendwie Gegner oder so? Nix, ne? Reicht mir das? Puh. Ja toll, Armbrust-Zielfernrohr zeigt er mir hier an. Wie sieht's denn auf der Seite aus? Noch beschissener. Okay. Ich werd jetzt versuchen, mit dem Weitsprung da rüber zu gehen und hoffen, dass alles klappt. Hua! Wunderschön. Eieiei, wunderbar is direkt dagegen. Uah. Wo bist denn du? Halt's Maul, so. Was is denn jetzt los? Kommt jetzt ein Fluggerät? Ach, ein Zug. Eieiei. Was is denn das? Fessel. Wunderschön. So, vergeuden mer mal keine Zeit mehr hier. Sondern... Ach Gott, scheiße. Ach Gott, scheiße. So. Und runter. Oh Gott. Oh mein Gott. Hey. Ah. Geschafft. Ja. Aha. Aha. Wow. What the fuck? Warum krieg ich so viel Raketen, wenn ich keine einzige einsetzen kann? Hey, guck mal hier. Wow. Puh. Haha, die macht Spaß. Komm her. Gut. Jetzt muss ich wohl genau den Scheiß wieder nuff. Uah. Eieiei. Präzise, präzise. Präzise. Okay, das läuft ja doch halbwegs gut. Halbwegs. Oh, komm. Get down. Jawohl. Aha. Wow. Wow. La, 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 la. Mhm. So. Kontakt bestätigt, Strider 1. In de Sack. Fort mit dir. Wo is denn de Rescht? Oh Gott. So. Begraben unter Stahl. Wer schießt denn da? So. Wer is der Nächste, der auf die Fress will? Du. Jawohl. So. Könne all hawwe, gar kein Problem. Kacke. Ah, okay, hier geht's hoch. Wo hängst denn du da? Ey, Leute, stresst mich net. Hui. Halt's Maul. Und du halt's ach gleich. Was is denn das? Hä? Egal. Scheiß drauf. So, ach so, das sind nur Flasche, okay. Gut, von euch kann ich Stuff eisammle. Sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Sehr gut. Gut. Nuff, rüber, links, rechts. Treppe nuff. Ziel im Umkreis. Zeigt. Weescht was, das kann ich. Ach. Oh Gott, oh Gott. Granaten. So. Fress halte. Uflade. Jawohl, jawohl, jawohl. Hoppla, druff jetzt, kumm. Zack. Oh weh. Glaub, ich hab's kaputt gemacht. Oh, das is schon en Helikopter. Scheiße, ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Alles klar. Hopp, einer noch. Tschüss. Gute Reise. Weg. Ah, ich hab gedacht, du wärst tot. Ach Gott, jetzt bin ich aber verschrocke. Puh. La la la, Half-Life 2. Was is denn da unne? Aha. Nix. Super. Oh Gott, wie ich das hass. Scheiße.